Не знает своих и чужих, не жалеет слез и крови, не слышит слов, не чувствует боли, не испытывает голод, не ощущает холод, не знает, что такое любовь. Это война. Мах ирон адӕм алы аз дӕр ӕрымысӕм уыцы хъайтарты ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинад, кӕдон сӕ цард ӕмӕ сӕ удтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ слӕууыдысты уарзон райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Советон адӕм кӕрӕдзимӕ ноджы ӕнгомдӕр ӕрбалӕугӕйӕ, ард бахордтой, нӕ туг фӕстаг ӕртахы онг ныккалдзыстӕм, уӕддӕр басӕтдзыстӕм знаджы. Хъыгагӕн, Шидархаумӕ ӕрсхотчаг маршрут что мӕнӕ лозунг никто не забыт, ничто не забыто, ничи ферох, ничи ферох, уый ныма бынтон ӕххӕст нӕ сӕвӕ. Ӕз уымӕн хъыгаг зӕгъынмӕ, уыцы хӕсты дӕхӕдӕг ӕй загътай, ахӕм хӕзар нӕ баззади Ирыстоны дӕр. Кӕсы йӕ ӕнӕбыдысты хӕстонтӕ, кӕмӕн йе фсымӕр, кӕмӕн йӕ хион, кӕмӕн йӕ бинонты хицау. Ӕмӕ, хъыгагӕн, алкӕй номджы нӕ хъуыды кӕнӕм. Ӕрмӕст мӕ хӕзарвӕндагӕй нор раздӕхтысты форостӕй. Нӕ хӕзарвӕндагӕй имею в виду ирон куыд иу артӕй бавӕргӕ. Ӕмӕ алафта алы хӕзарӕй дӕр. Ӕмӕ уыцы фарстыл тынг ахсджиаг у журын. Мах дӕр нырма кӕронмӕ сӕ нӕ зонӕм, нӕ адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, цы стыр хайад бахастой Ӕвсе уӕлахизи бонмӕ. Ӕз арӕх бынызухдӕр ӕрымысын генерал Тюленевы ныхӕстӕ уыди Фӕскавказы фронты хистӕр мӕнӕ Сӕгат Кавказмӕ немец куы баввахс сты, уӕд хауты ссыдысты Фӕскавказы фронтом Фӕскаварӕзт ӕрцыди, мӕ Хуссар Ирыстоны хӕстысты ӕфсджытылмӕ нӕхи фсӕдтӕй зӕгъын. Чиджи рук ӕфсагыл хызти, чиджи мӕнӕ къуыдаргомыл хызти, мӕ стӕуты, чи та ӕндӕр рӕтты хызтысты. Мастер Матюленов автофеста, что слово «осетин» гордо звучит на всех фронтах Отечественной войны. Мӕ куыд бальзам на душу афтӕ Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ уыди. Стыр хъӕбатырдзинад равдыстой нӕ адӕм. В процентном отношении ирӕттӕ ахсынц фыццаг бынат. Сӕгӕй дӕр афтӕ ми Советон Цӕдисы хъайтары ном кӕмӕн ӕрцыд лӕвӕрд тагдон, фӕлӕ дзы кӕмӕн не рцыди лӕвӕрд, ахӕмтӕ дӕр дзы тынг бирӕ ивартӕ бакуыстой, цӕмӕй-иу Хуыцауы адӕймаджы бӕрзысты кӕстӕ ӕрцыдысты, бавдыст ӕрцыдысты Советон Цӕдисы хъайтармӕ. Фӕлӕ ну нсымӕ ӕндӕр мӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ кӕнӕ ӕндӕр хорзӕхтӕ исы радтой, кӕнӕ та документтӕ нӕ фӕхӕццӕ сты, ӕндӕр афтӕтӕ бирӕ уыди. Мӕ уый хорз у, фӕлӕ ӕз афтӕ нымайын, чидӕриддӕр усы хӕст ма сыди, хуымӕтӕг рядовой солдат уыди ӕви генералон гӕсгӕсти, иу дӕр иугъуыдон уыдысты, алчидӕр сӕ йӕ уд лӕвӕрдта. Мӕ адӕймагӕн иу уд йеддӕмӕ нӕй. Генералӕн дӕр иу уди, мӕ хуымӕтӕг солдатӕн дӕр иу уди. Так что мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕмхуызонӕй сын хъӕуы аргъ кӕнын. Мӕнӕ уырыссаг поэт куыд загъта, каждый в бой иди, а бой решит судьба. Кӕмӕн йӕ хъысмӕт куыд рауади, чидӕр се стыр ӕнтыстытӕ йын уыди, равдыстой мӕ, чидӕр та просто йӕ смӕст йӕ сӕрд радта. Размӕ бырсты йӕ сӕрд радта мӕ амарди. Великая Отечественная потребовала от советских людей большой организованности, огромного напряжения сил, идейной сплоченности и железной дисциплины. Люди были готовы пойти на любые жертвы во имя победы над врагом. С первых дней войны осетины вместе со всей страной встали на защиту Родины. От рядового до маршала выходцы из Осетии проявили невероятный патриотизм и самоотверженность. Из одной семьи уходили двое мужчин, из другой пятеро, шестеро, семеро. Уходил и единственный сын. В историю Великой Отечественной войны золотыми буквами вписаны подвиги осетин на многих фронтах от побережья Черного моря до Берлина. Высокого звания Герой Советского Союза удостоены 79 человек. По количеству героев и генералов в отношении к своей численности Осетия занимает первое место среди других народностей. На одного героя приходится 11 088 человек. Статистика выведена по данным переписи населения 1939 года и числа героев каждой народности. Фыдыбӕстӕйы хӕст, лӕгӕвзарӕн хӕст. Ахӕм хъӕу, ахӕм мыггаг ӕмӕ хӕдзар нӕ уыд, хӕсты цӕхӕр кӕй нӕ басыгъта. Сӕ нымӕцы уыдысты Медойты бинонтӕ дӕр. Цыппар ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ дзы райстой активон хайад. Ӕрыввахс кӕны фарастӕм май. Стыр бӕрӕгбон у, стӕй азы рацыдис нӕ адӕм, советон адӕм Германы фашисттыл кӕй фӕуӕлахиз сты. Махӕн алкӕмӕн дӕр стыр кад у ӕмӕ не хсызгон у ӕмӕ нӕ фыдтӕ, нӕ фыдыфыдтӕ уыцы стыр хӕсты хайад райстой, стыр хайад райстой. Уый бӕрӕг у, уый алчидӕр зоны. Ирыстоны нӕ баззадис ахӕм хӕзар, кӕсийӕ ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ исчи нӕ рыздӕхтис. Стыр трагедия уыд мӕ ирын дӕр у, мӕ ирын дӕр хотӕм. 20 минӕй фылдӕр Хуссар Ирыстонӕй ацыдысты хӕстмӕ ӕмӕ се рдӕг нӕ рыздӕхти. Махӕн нӕ хӕдзары фӕндаг чи у, мӕ фыд, йе ртӕ фсымӕры, йе сӕ дыууӕ хойы, уыдон иуылдӕр уыдысты хӕсты. Медойты Георгий Никъалайы фырт, зӕнӕджы хистӕр. Райгуырд 1910 азы, майор. 1931 азӕй уыд Ӕппӕтцӕдисон коммунистон большевикон партийы уӕнг. Немыцаг фашистты ныхмӕ фӕтох кодта суанг 1945 азмӕ. Уыд денджызбыл ӕфсады уӕлдӕф ныхмӕ иргъӕвы организацион инструкторон хайады инспектор. Хорзӕхджын ӕрцыд Сырх Стъалыйы орден, Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕны ордентӕй, майдантӕ За оборону Кавказа ӕмӕ За победу над Германией. Дыккаг ӕфсымӕр Дмитрий, лейтенант, райгуырд 1914 азы, уыд Ӕппӕтцӕдисон коммунистон партийы уӕнг, горӕт Сталиниры аэроклубы рауагъдон, иттӕг хорз нысӕнттимӕ фӕцис горӕт Тбилисы артиллерион училище. 1935 азӕй уыд Сырх ӕфсады. Уыд ӕфсады уӕлдӕфон тыхты штурман. Хъӕбатырӕй фӕмард 26 октябры 1945 азы. Медоты Ксения, рӕстдзӕвин, райгуырд 1916 азы, уыд Ӕппӕтцӕдисон коммунистон партийы уӕнг, адӕмон милицийы милитаризацигонд формӕты уӕнг. Хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ За оборону Кавказа ӕмӕ За победу над Германией. Медойты Никъала райгуырд 1902 азы, уыд Ӕппӕтцӕдисон коммунистон партийы уӕнг, Сырх ӕфсады ӕфсӕддон авиацион тыхты лейтенант. Каст фӕцис горӕт Сталиниры аэроклуб. Хӕсты уӕззау цӕф райста Австрийы 1944 азы ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕджы фӕхос кодта рынчындоны. Уый фӕстӕ ӕрыздӕхт райгуырӕн бӕстӕмӕ. 1949 азы Каст фӕцис горӕт Сталиниры паддзахадон педагогон институт ӕмӕ 30 азы фӕкуыста хъӕуы скъолайы хими ӕмӕ биологийы ахуыргӕнӕгӕй. Медойты Софрон райгуырд 1926 азы, хистӕр сержант. Сырх ӕфсады уыд майы 1944 азӕй. Уыд Ӕппӕтцӕдисон коммунистон партийы уӕнджы кандидат. Тох кодта Прибалтикӕйы, Польшӕйы. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй, майдантӕ За оборону Кавказа ӕмӕ За победу над Германией. Хӕсты фӕстӕ куыста горӕт Сталиниры сцалцӕг кӕныны куыстыты. Медойты Галина, ефрейтор, райгуырд 1939 азы. Уыд хъахъхъӕнӕн зенитон агъуындӕны хъавӕг топпӕхсӕг. Йӕхӕдӕг иунӕгӕй ӕрыппӕрста иу немыцаг бомбӕппарӕг. Сырх Стъалыйы ӕмӕ Сырх Тырысайы ордентӕ ӕмӕ майдан За отвагу-йы кавалер. Хӕсты фӕстӕ фӕцис Сталиниры педагогон институты химийы биологийы факультет ӕмӕ цӕрӕнбонты фӕкуыста уыцы кафедрӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Димитр Митушайы хуыдтой Дмитрий Николаевич, йӕ ном ын хӕссын ӕз абон нӕ рыздӕхтис. Хӕдтӕхӕгыл йӕ сӕрд радта Мӕскуыйы цур ӕм фӕмардис. Мах ын нӕ зыдтам йӕ мард дӕр кӕм и, кӕм ныгӕд и, уый. Йӕ мадмӕ, йӕ фыд, йе фсымӕртӕ, йӕ хотӕ иуылдӕр, йӕ хъӕбултӕ афтӕ ацыдысты ацы сӕрдӕй мӕ нӕ зыдтай, нӕ зыдтам мах кӕм ис ныгӕд, уый. Мӕ афтӕ рауадис ӕмӕ 10 азы размӕ. Информаци фӕзындис интернеты ӕвшы хабары тыххӕй. Мӕ мах базыдтам, кӕсы бон амарди, кӕсы сахат уыдис ӕвшы хабар. Мӕ йӕ ингӕнмӕ ссыдыстӕм. Кӕм ис ныгӕдӕм? Мӕ ныгӕдтӕ ссыдысты нӕхъӕн самолеты экипаж ӕмӕ ма ноджы семӕ чи уыди, уыдон. Ис ахӕм хъӕу Енгалычево, Дубинского района, Мордовия. Хъӕу фӕмард сты. Мӕ ныччыдыстӕм, фехъусын кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ губернатортӕн ӕмӕ йӕ ингӕнмӕ бацыдыстӕм. Нӕхи Ирыстоны зӕххӕй ахастам немӕ. Уым адӕм ӕртымбыл сты, уыцы хъӕуы цӕрджытӕ. Ноджы махӕм адӕм дӕр ӕрбацыдысты, кӕд уын хъуыды кодтой, ерын зӕронд сты, фӕлӕ уӕд уыдысты ӕнгуылдзонг ӕмӕ хъуыды кодтой, куыд ӕрхаудта самолет, куыд ӕй фехстой мӕ куыд ныгӕд ӕрцыдысты, ӕй дӕр хъуыды кодтой. Мӕнӕ ирон зӕххӕй ӕм сӕ уӕлмӕрдыл ӕркодтам сауджын ӕрбацыдис ӕмӕ ракуывта уый дӕр. Ӕмӕ уыцы зӕххӕй, сӕ ингӕны зӕххӕй та ахастам фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ йӕ мадмӕ йӕ фыд ӕмӕ йӕ хъӕбул кӕм ныгӕд сты, ам сӕ афтӕ ӕркалдтам. Ахӕм акциагонд сарӕзтам мах нӕ мыггагы номӕй. Афтӕмӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр махӕй. Ӕз стыр бӕрӕгбон ӕрцӕуы, ма рох кӕнӕм, уыдонӕн рох кӕнӕн нӕй. Уыдон сты нӕ адӕмы хъайтартӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм алы хатт дӕр. Мӕ сын кад кӕнӕм, сӕ номӕн мӕ цыдӕриддӕр сарӕзтой, уыдонӕн. Холода, тревоги, Да степной бурьян. Край сосновый, солнце встает, У крыльца родного мать сыночка ждет. Фӕлтӕр фӕлтӕры ивы, дарддӕрӕй-дарддӕр кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хӕсты цаутӕ, фӕлӕ мах хъуамӕ ма бауадзӕм рох кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕ Германы фашистты ныхмӕ хӕсты цы хъӕбатырдзинад равдыстой ӕмӕ сгуыхтдзинад, уыцы цаутӕ. Хъуамӕ нӕ зӕрдыл дарӕм, Фыдыбӕстӕйы хӕсты ном чи айхъуысын кодта, уыдоны. Нӕ фыдӕлты цыт ӕмӕ хъӕбатырдзинад хъуамӕ ныууадзӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн фӕзминагӕн.